Azul fell-awen, anda ma tellam, akken ma tellam. Wen-d-fkeɣ yiwen wawal, init-iyi-d ma sɛiɣ lḥeqq neɣ ur sɛiɣ ara. D acu mi qqaren la culture d'un pays? La culture, bac ad tt-id-nexdem très simple, ad s-nini la culture d les traditions akked la religion. Les traditions, la religion, les coutumes-nneɣ, d ayen i d-yettaken une culture d'un pays. Et donc, zik-nni imawlan-nneɣ sɛan tagi, la religion akk d les traditions. Les traditions-nneɣ, ayen i xeddment lxalat zik, aẓeṭṭa, tijebbatin, iwejman, akk, et cetera. Donc, ça fait partie de nos traditions. Ma tecfam, iḍellaɛen i xeddmen akken s wusran, s tacekkart uyefki, s tzin akkagi, xeddmen-d akk iḍellaɛen s yis akk et tout. Donc, tella tfellaḥt, yella kul yiwen icɣel d uxxam-is, après tella ayen yeɛnan taddart ttnejmaɛen, xeddmen lewziɛa, ttemɛawanen buy gar-asen et tout ça, ttemnasaben, ça veut dire wa ad yaɣ yelli-s deg wa, wa ad yaɣ mmi-s deg wa, et cetera. Donc, ça fait partie de notre culture. Donc, après, yedda lḥal, anida tewweḍ daɣen la religion. Donc, la religion, kecmen merra deg tneslemt. Est-ce que par peur, neɣ ẓriɣ ara, d lxuf neɣ d acu, neɣ izmer par conviction, pourquoi pas. L'essentiel, c'est que ils avaient une culture, il y avait une religion. Et donc, la religion, donc, ce sont les deux choses i ixeddmen la culture d'un peuple. C'est possible, les traditions akked la religion. Tura, aql-aɣ deg le temps actuel i nettɛic akkagini, la culture-nni et la tradition, enfin, la culture-nneɣ, deg tella la tradition akked la religion, ils ont été troqués pour deux choses. Ça veut dire, nbeddel la culture, neɣ nbeddel les traditions akked la religion, nbeddel-itent s leḥwayeǧ nniḍen. D acu i s-tbeddel? Les traditions-nneɣ, ça veut dire leɛwayed-nneɣ, nbeddel-iten s ccḍeḥ. Ça veut dire lewziɛa-nni nxeddem akken zik, aẓeṭṭa-nni akk et tout, wagi merra nekkes-it, neǧǧa-d yiwet lḥaǧa, parce que ccḍeḥ yella si zik, mais mačči merra lxalat i iceṭṭḥen, neɣ irgazen ur ceṭṭḥen ara même pas. Sauf nekkni ass-agini, nufa-d iman-nneɣ irgazen lxalat ceṭṭḥen. Maɛlic, ad s-nini maɛlic, ça fait partie de la culture. La religion, nbeddel-itt s wacu? Nbeddel-itt s la sexualité. Donc, les coutumes-nneɣ, la tradition, nbeddel-itt s ccḍeḥ, ma d la religion, nbeddel-itt s la sexualité. Init-iyi-d, est-ce que d ṣṣeḥ neɣ d lekdeb? Bon, ad ken-ǧǧeɣ ad txemmem deg lǧiha-nwen. Nekk deg lǧiha-inu, ad wen-d-développiɣ. D acu yeǧǧan la chanson kabyle temmut? La chanson heddreɣ-d ɣef tayri, heddreɣ-d ɣef lmeɛna, les chansons n lmeɛna. Tecfam zik, Meɛṭub Lwennas, i t-iṛḥem Ṛebbi, Dda Sliman Ɛazem, i t-iṛḥem Ṛebbi. Amek i s-qqaren, nezmer ad d-nernu même Ayt Mengellat, ad d-nernu aṭas les chanteurs nniḍen, nezmer ad d-neddu même, amek i s-qqaren, ɛerqen yakk les chanteurs-nni n zik, akk i t-iddu, Crif Ḥemmani, et cetera, et cetera, et cetera. Wigi merra, ur ttɣennin ara zik ccḍeḥ, ttɣennin lmeɛna. Ttaken-d lmeɛna, ttaken-d, heddren, ɣennin-d f tayri, ttɣennin-d f la misère, ttɣennin-d f imawlan-nneɣ, ttɣennin-d f dderya, ttɣennin-d f kullec. Mais ayen d-qqaren merra yesɛa lmeɛna, yesɛa lmeɛna wa nesfayday deg-s. Zik-nni, c'est comme ça, ntabaɛ lmeɛna, mais ur ntabaɛ ara zzhu. Yewweḍ-d lweqt anida la chanson kabyle tuɣal d ccḍeḥ, tuɣal c'est des fêtes, c'est des chansons 4-4 i sent-qqaren, ça veut dire des chansons n ccḍeḥ. Yenna-yi-d yiwen, c'est un chanteur, yettɣenni, mais vraiment très très bien la chanson f tayri, akk i titu, f lmeḥna, f lmizirya, f la culture, aya, f la culture-nni ancestrale-nneɣ. Yenna-k, Ṭariq, yenna-k ruḥeɣ ar l'éditeur, à la maison d'édition. Yenna-k, yenna-yi-d le producteur-nni, écoute, tettɣenniḍ très bien, deg lweqt-ik tewwiḍ-d un bon exploit, ça veut dire tɛaceḍ lweqt-ik, mais tura la nouvelle génération tenna-d nebɣa necḍeḥ. Et donc, même tɣenniḍ les paroles s leḥzen, mais xdem-iyi-d la chanson n ccḍeḥ. Effectivement, tura lukan amek i nettwali, tura par exemple deg tmeɣriwin, ad twaliḍ, neɣ même akka, ad truḥeḍ sur YouTube, neɣ sur Facebook, ad tafeḍ, ad s-tḥesseḍ, ad tafeḍ les paroles n leḥzen, mais ad tafeḍ la chanson, la musique, ad tafeḍ n ccḍeḥ. Wi yextaren annect-agi-nni? Tɛeddlin wi t-yextaren. Ass-agi, ad nerr la faute f tmeṭṭut. Yezmer lḥal d nettat, yezmer lḥal d lekdeb. Ass-agi nezmer ad nerr la faute f urgaz. Yezmer lḥal d argaz, yezmer lḥal d lekdeb. Donc ass-agi la faute tmeṭṭut akked wergaz, ça veut dire tameṭṭut taqbaylit d wergaz aqbayli. Ass-agi-ni ur nettḥessis ara i la chanson, lmeɛna d acu i d-teqqar, mais nettḥessis juste la musique-nni i s ara nhuzz iman-nneɣ. Ur d-qqareɣ ara belli ccḍeḥ diri-t, ala, ur d-nniɣ ara, en aucun moment ur d-nniɣ ara diri-t. Mais la culture-nneɣ tuɣal d ccḍeḥ. Aṭas i ttwaliɣ lɛibad deg les réseaux sociaux qqaren amek ccḍeḥ tediterwi la Kabylie. Oui, zemreɣ ad wen-d-iniɣ amek ccḍeḥ iditerwi la Kabylie, mais d'une façon un peu réaliste. Ça veut dire lḥaǧa deg wayen nettwali. Donc, tameṭṭut i iɛacen deg uxxam, anida yeččur wul-is, iḥqer-itt wergaz-is, teḥqer-itt temɣart-is, tesɛa les problèmes d telwisatin-is, d ilewsan-is, et tout ça. Imi ara d-taf iman-is weḥd-s, ad tecɛel la musique, ad tecḍeḥ, ad tettekkes f wul-is. C'est une bonne chose. Mais tagi daxel n uxxam. Am la religion, lɛebd ara yettawin yettẓalla, par exemple, yettẓalla deg uxxam-is, ur yettruḥ ara lǧameɛ, donc ixdem-itt s wul-is. Ça ne veut pas dire belli win yettruḥun ar lǧameɛ ur ixeddem ara s wul-is. Mais nenna-d tella tmeṭṭut ara iceḍḥen s wul-is bac ad tekkes f wul-is daxel n uxxam-is, tella tmeṭṭut ara iceḍḥen berra i uxxam-is. D tagini i d aproblème. D wagi i d aproblème. Amek c'est un problème? D'accord. Ad d-nini tura les chansons n tayri, les chansons n tayri, les chansons n lmeḥna. Est-ce que d-tessufeɣ tameṭṭut ar berra? Ur d-tessufeɣ ara tmeṭṭut. Ass-agi-ni, ma d agla un gala artistique, ad d-yettɣenni yiwet f tayri, ad tafeḍ irgazen n lxalat qqimen merra. Qqimen merra, yiwen ur d-yettkkar. Mais ad d-ɣennin yiwet la chanson n ccḍeḥ, ad d-kkrent lxalat ad ceḍḥen, wargazen ad ceḍḥen. Mais la question, acuɣer ad d-tekker tmeṭṭut ad tecḍeḥ, acuɣer ad d-yekker wergaz? L'autre question, tameṭṭut tesɛa le droit ad tekker ad tecḍeḥ, argaz yesɛa le droit ad yecḍeḥ. Mais d acu i d aproblème? Aproblème, mačči tameṭṭut-nni ad tekker ad tecḍeḥ bac ad tekkes f wul-is, tebɣa ad tecḍeḥ parce que elle a envie de danser. Tebɣa ad tecḍeḥ, c'est tout. Mais il y a une arrière-pensée derrière la chanson, derrière la danse-nni. Tura ur d-iniɣ ansa d-tekka l'arrière-pensée. Mais init-iyi-d ma ɣelṭeɣ, init-iyi-d ɣelṭeɣ. Argaz, ass-agi-nni, wi yellansin, axaṭer d irgazen i yettɛeyyaren tura, qqaren ticeṭṭaḥin, lxalat-nneɣ merra uɣalent d ticeṭṭaḥin akk et tout. Donc ass-agi-nni, wi yellansin ccḍeḥ? I t-yellansin d argaz. Argaz, parce que le point faible de l'homme, c'est la femme. Donc ass-agi tameṭṭut ara d-yekkren ad tecṭeḥ, ur iṭṭalay ara tameṭṭut-nni d acu yellan deg uqerruy-is, neɣ d acu yellan deg wul-is, ad iṭṭil d acu yellan deg uɛrur-is. Donc argaz-nni, tameṭṭut-nni mi ara d-tekker ad truḥ ad tecṭeḥ, argaz-nni ad d-ikker, ad itbeɛ, ad iceṭṭeḥ. Donc nenna-d la religion zik, soi-disant, la religion tella amek tella. Sauf que newweḍ-d yiwen n lweqt anida nceṭṭeḥ, mačči bac ad nekkes f wulawen-nneɣ, mais llan lɛibad i iceṭṭḥen bac ad zewǧen, ceṭṭḥen bac ad d-afen des partenaires, ki qqaren akken, bac ad d-afen argaz, et pourquoi pas, oui, d ṣṣeḥ. Llan daɣen acuɣer, parce que tameṭṭut tfaq-as i wergaz, parce que argaz, hḍer-as-d f lmakla ur tuqiɛ ara lmeɛna, hḍer-as-d f lxedma ur tuqiɛ ara lmeɛna, mais hḍer-as-d f uɛrur. Et donc, la culture-nneɣ a wladi, d acu-tt? Est-ce que la culture-nneɣ, c'est les traditions de la religion? Est-ce que la culture-nneɣ d aɛrur? Bon, fket-iyi-d les commentaires-nwen a wladi.